Shalom, shalom lekulam, erev tov lekulam, chag sameach lekulam. Tuni nikho a isei diu hi, Tu B'Av chungchang thu, 15 Av chungchang thu toh, Parashat Ekev chungchang thu, kengto, ikengto anem pen in, achot pha jing, Kadur Haaretz. Kadur Haaretz chu football toh kilou e chu. Hiche football jong chu napeh khel le goal lou ding, napeh tuh le goal ding. Hichu ipi ti isei diu ham. Football peh hi chonset ham, ahilouleh mitzvah ham, ti chungchang thu ivet ding uvin tin, Parashat Ekev a kona jildoh thei. Aban le, Rabbi Yossi in, akholjinna muna, lamkah lah a, kulbangsi, Jerusalem kulbangsi amu a, hiche sunga chu galutna, taona agaman. Ahung potdoh le Eliyahu in ana nga a, Eliyahu in, ipi naja am, ipi o naja am tia adoh. Eliyahu themgao chun, themgao chu la, ima jouse het chu la, ipi aja ding jong nahet chu la, ipi jeh a nahetna sasa nadoh ham. Hiche chungchang thu chu isei diu. Aban le Rabbi Akiva in, Mashiach dinga ana ginmo, Bar Kokhba iti pau chu, Tu Bishvat, Tu B'Av toh kituh hi jeh a kahin sei hin tin, Rabbi Akiva jeng in jong Bar Kokhba iti pau, Mashiach dinga aginmo pa jeng jong akipal thei a le, tu ikhang uva, iti taona iman uva le, iti taona iman uva le effect ding ham. Chule, ipi ti itao uva ahile, effect malah lah a, Rabbi Akiva nasan in jong ana tahsan Bar Kokhba banga, ikitah lhah deh diu. Chung chu isei diu. Chukit jongle, leiset a hi Pathen in ipi ati ahile sana asem ham. Hiche sana kisemna a pat na chu Kaddish, Kaddish a Yehe Shemei Rabba Mevarak Le'olam Olamei Almaya tia idonbut u khun. Ichen geiya power anei a, ichen geiya thuguh anei a, ichen geiya kum 70 sapsetna changsa jeng jong chu abokeh thei a, asuhtang thei ham. Ti pau chu ivet ding uvin tin. Chukit jongle, tu khanga hi ipi ham a main problem. I main problem u ipi ham. Itaonau problem ipi ham. Ti chungchang thu isei ding uvin tin. Tun, masapen in, Tu B'Av chungchang thu ahin pan leu hen. I Rabbi teuvin, Mishnah Ta'anit 4:8 na a chu, Lo hayu yamim tovim leIsrael ke-15 be'av keyom Kippur, atiu chu. Am Israel te dingin, Tu B'Av toh Yom Kippur tobanga, nikho hoi ding le nikho pha ding, hiche kalval a hoi ding le hiche kalval a pha ding, hoi ding aum tapoi ati leu. Ok. Yom Kippur chu, ok. Chonset thoidam nikho hin tin, phai chu. Meidil a kigot sanga, hiche lai leiset a Yom Kippur iman a, an ingol a, chuva ibol a, kisihna inei a le Pathen in ichonsetna ithoidam uva, isop theng diu chu. Hinge, hiche kalval a thil pha ding chu umlou e chu. Hethem halou e chu Yom Kippur. Ale, Tu B'Av in ipi abol ham. Tu B'Av in ipi abol a, ipi bol theina anei ham ti pa chu hilchetna dinga chu. Chachamim te in, Gemara Masechet Ta'anit, 26b na toh, 30b na toh, Baba Batra mangcha a, hilchetna anpe uvin tin. Hiche nikho a thil lhung ho a kona jildoh thei aume tiu chu. Hiche a pat na chu aloupi dan kimu ding in tin, athil lhung ho a pat na chu. Ipi pi ana lhung ham, hiche nikho hi ipi jeh a kipa nikho he atiu ham. 15 Av nikho chu. Hiche nikho a hi Egypt gam a pat na hung potdoh pasal lakh gup ho chu, Chet HaMeraglim jeh a, gam velhi a che hon, agam aseiset uva, 9 Av nilhah a, gam aseiset jeh uva, panna bei a kap tau chu. Chujeh a chu Pathen in gam hoi gam pha kapeh ding nahiuve, khuiju le bongnoi gam nalun, gam nalunna gam kapeh ding nahiuve, atina sasa nangho in naseiset teitei uva, neideh teitei u. Chutia le hiche khang mi jouse, Chet HaMeraglim hon, Lashon Hara asei pet uva kum 20 a pat chunglam sese, pasal lakh gup ho sese chun, Israel gam kiti nanai thei lou diu, Israel gam kiti nalut lou diu ahi tia hi Pathen kihahsel ahi chu. Bamidbar bung 14 chang 35 na a chu, Israel gam nalut lou hel diu ati chu. Hiche lakh gup ho lah a chu kum seh le 15,000 thiu. Mihem 15,000, Tisha B'Av nilhah le hin 15,000 kum seh le thiu chu. Kum seh le Tisha B'Av nilhah teng le hin lhan akilai uva, ami ami in lhan akilai uvin tin, kijam u. Kijam uva jingkah le thou ji talou chu. Thi den pai pai jiu. Hitia chu kum seh le, akum thumna, akum lina, akum ngana, akum gupna, kum 40 sung in avaitham u hi a lhaleh gam a. Hiche kum 40 sunga chu, kum seh le Tisha B'Av nilhah seh le hin 15,000 thi ho chu, akum 40 channa a, lakh gup lah a chu 15,000 kivat nalai chu, thi ding kivat um nalai chu. Hiche 15,000 ho loi chu, akum 40 channa a chu, 9 Av nilhah a chu lhan akilai uva, angaina banga lhan ana kilai kit tau chu, 15, 15,000 aval ho sese chun um nalai, athi ding avat ho sese chun. Akijam u le, Tisha B'Av nilhah akijam u le, jingkhu hung vah ta, jingkhu hung vah a, hung kithou ta chu. Thi talou. Isim khel u khat tou hinte ati uva. 10 Av nilhah a jong, ga kijam kit u. Ajingkah thou kit u. 11, 12, 13, 14. Ni gei a abol u. 15 hung lhung ta, 15 ni a jong ajingkah a thou kit tau chu. Chuphat na chu 15 ni chu ipi ti ta, full moon hita. Full moon ahi ta le 9 Av chu akhel del tai ti nei chu. Chuti ahile thi talou, 15 Av ni gei a thi talou. Chuphat na chu 15 Av nikho a chu Pathen in bat kol, bat kol a thu ahin sei in tin, bat kol hung ging a, 15,000 ho sese chu athi lou ding ahi tauve, Israel gam lut ding ahi tauve. Nataonau kasanpeh in kan ngaidam tauve. Good news. Kipa nikho. Am Israel te dinga kipa nikho loupi pen. 15 Av ni a chu hung kipan ta chu. Hiche a pat na chu Moshe Rabbeinu in jong parasha masa, Parashat Ve'etchanan a chu. Parashat Ve'etchanan a chu Moshe Rabbeinu in jong hung tao pan ta chu. Israel gam lutna dinga, Pathen in Israel gam nalut lou ding ahi ati jou nungang peh a, Parashat Ve'etchanan a chu hung tao pan ta. Be'et hahi, kiti ve ta thucheng chu sim leu chun Ivrit a. Be'et hahi ati pa chu Chazal ten ipi ti asei uvam. 15 Av nikho ahi ti chu. Ipi jeh ham, Moshe Rabbeinu jeng in jong, Pathen in, lakh gup ho sese, Israel gam lut lou dinga thu atan sasa. Akum 40 channa a, 15,000 vat nalai ho chu. Athi lou phat uva. Hichen gei a hi 15 Av kiti hin power anei e. Taona power anei e. Ti ahetdoh phat na chu 15 Av a pat na hi Moshe Rabbeinu jong hung tao pan ahi ti chu Israel gam lut louna dinga. Hinla Moshe Rabbeinu chu thuchom beh hinte alut ngei ngei ahile thil Am Israel te dinga Avodah Zarah suhlona thei jong hung um ding ahi jeh a chu Israel gam alutsah lou mong ahi a. Ale, hiche 15,000 athilou ho sese chun Pathen koma hatah a ana tao jeh uva Pathen in asanpeh nikho chu iti nikho ham, 15 Av nikho a asanpeh. Hichu khat hita. Hichu hoilai lai kijih ham iti ahile, Eicha Rabbati 33 na a jong kijih in tin. Hinge, hiche lakh gup sese chu lut lou dinga umna chu ahivanga 15,000 ho vang chu lut uve chu. Achaina 15,000 athi ding dol ho hi uva vang chu thi talou ipi jeh a Tu B'Av ni jal a. Hichu Gemara Masechet Ta'anit 30b toh 31a na a jong kisei in tin. Bava Batra 121a na a jong kisei. B na a jong kisei. Male Tosfot a jong kisei chu. Aban le ani na a. Moshe Rabbeinu in Israel te koma hi, koimacha phung le phung, phung dang le phung dang na kichen pol lou diu tia hi thu ana tan khum ahi chu, rule ana sem, halakha ana sem. Chua hi mi tamtah hin genthei lou uve chu, aji deitah, apasal deitah, anungah deitah, anumei deitah toh kicheng thei talou. Ajeh chu amaho phung le phung bou kicheng tu diu. Ajidei nu chu, ama chu Manasseh te taute, Manasseh phung nu chu. Ephraim phunga pasal khat adei chu, aji dinga adei lhen chu. Insung simpi dinga adei chu. Ama phung sunga Manasseh sunga aji ding mong mong adei umlou. Ephraim te lah a bou amu, pasal. Hiche nasan jong chu abol theilou, akichempi theilou. Ipi jeh ham Moshe Rabbeinu in akham e chu, rule asem e chu, halakha asem e chu. Hiche a rule asem pa chu, ipi jeh ham iti ahile, numei khat chun, example a Tselofehad chanu te ho loi chu. A insung uva pasal peng lou hi a. Apa thalhenga mo hin, Nakhala gam, Manasseh gam amu chu. Ale amaho loi chun, akhang amaho loi chun pasal dang kichempi tau hen lang hile. Nei le gou chu pasal a kisim ji hintin. Achuti ahile numei ten Manasseh gam sese chu, midang gam hi ding ta chu. Kichopol gam ding ta chu gam jong. Hitabang chu um theilou, umlouna dinga chu, naphung naphunga bou nakichen to diu, phung chom chom kichen pol lou ding tia hi rule na um. Hiche pa, hiche Gezerah pa chu itia hung tang am tile, 15 Av ni a pat a hin ahung tang e ti chu. Hiche 15 Av ni a pat a chu hung kiladoh. Hitabang bang ma, hitabang mama thusim a chu. Shoftim a Judges bung 19 toh bung 21 kikah sunga kisei intin, story khat. Hiche Benjamin phung toh Israel phung 11 sese ana kidou u. Gal a civil war na um. Hiche civil war jou a hi Benjamin phung jouse thichai ding chet u chu. Pasal 600 ham khat bou hingdoh u. Hiche pasal 600 ho chu anumei jouse u jong thichai gam u hi a. Ale, Israel phung 11 ho hin, kihahsel uvin tin, inumei teu, ichanu te ho hi, Benjamin te kiti ipeh lou diu ati tau chu. Tia hi kihahsel u. Chutia le Benjamin phung ten numei lah lah ding ahet talou chu. Aphung kichai ding ta ti nei ta chu. Ale, hiche thusim hi Tu B'Av shiur kanei na mama a kana sei kha tan tin, athusim pa chu, ana ngai leu chun, angai kha leu um uva ahile. Hiche Tu B'Av ahung lhun a hi, Am Israel te phung 11 ho jong chun, akihahselna pau hi kisih uvin tin, akihahselna pau chu cancel abol u. Cancel abol uva, Benjamin ten jong phung chom chom a pat a anumei ho alah thei ding uva hi, akihahselna pau chu ahin sutang tauve ti chu. Aban kit le, athum channa a, Hosea ben Ela itiu leng. Israel te hi Solomon lengpa athi jou nunga kipat a hi Israel hi ana kikehsuh ahi chu, Israel te hi. Judah leng um a, Israel leng um ahi chu. Israel te leng lah a dinga hi Jeroboam iti pau. Jeroboam ben Nebat. Ihet khen diu khat chu, Judah phunga pat a leng chu Rehoboam hi a. Chuchule Solomon lengpa chilhah ho hi a. Jeroboam, Y a kipan pa. Jeroboam ben Nebat chu hile Israel leng kitin tin. Judah hi, Judah leng achom a kipu uva, Israel te leng chom a kipu. Phung 10 sese phung leng chom a kipu uve chu. Chule a, Jeroboam ben Nebat hin, Jerusalem a hi koimacha iga che louna ding uva, koimachan Jerusalem a Pathen iga hou louna ding uva hi, dan ana sem a, gate nasan jong ana sem. Jerusalem a hi, sepai, Jerusalem jotna ding lampi jouse a hi, sepai koi. Koimacha Jerusalem a iga kaltou thei louna ding uva. Dan khopi toh Beth El a hi Jeroboam ben Nebat iti pauvin, Pathen lim semthu atun intin, hiche teni joh hi nahou diu, Jerusalem a nache talou diu, Jerusalem a Pathen naga vahchoi talou diu, Jerusalem a Pathen vahchoi ding ana jah da, Jeroboam ben Nebat hin. Hiche abolpa chu guard akoi ho, Jerusalem lampi jouse a sepai guard, checkpoint akoi jouse chu, ama khang jou a, Jeroboam ben Nebat jou a, Khat, ni, thum, li, nga. Ama jou a hi leng nga lang hung um kit in tin, leng nga jou a hi Hosea ben Ela iti pau. Ela jong hi leng mama na hin tin, Ela chapa Hosea hin an lahdoh ta chu hiche checkpoint jouse chu an lahdoh a, Jerusalem a le lut theina ding, Jerusalem a le kal theina ding a hi thu an pe kit ta. Hiche nikho chu iti nikho ham, 15 Av ni mama. Aban kit le ali channa a, Beit Hamikdash a hi Kohen Hediot iti ho, Kohen Elbai, Kohen bulhing lou, tibukim lou ho hin, altar chunga Mizbeach Korban kiti ho hi na toh thei lou, hinla thing sutup le, a insung ga sutheng le, a Beit Hamikdash ga sutheng le ho hi natohna jat jat um thotho ei chu. Hiche lah a hi thing sutup ding. Korban kibol teng le amei tina dinga thing ngai ei chu. Hiche a thing di ho chu. Gemara Masechet Bava Batra 121b na a chu Rashbam in asei in tin, Nisan lha a kipatna 15 Av tokah hin, hiche Kohen Hediot ho chun, Kohen tibukim lou ho loi chun, thing achom jiuva, thing atan jiuva, asuhtup jiu ahi ti chu. Ipi jeh a 15 Av jou a pat a hi thing achom talou ham, ipi jeh a off u ham iti ahile, Nisan toh 15 Av kikah a hi, nisa jong hi sa dihset ei chu. Nisa asat hoi lai tah chu thing jong hi hoi ei chu. Thing chu ti dinga ilah le hoi ei chu. 15 Av jou a pat a hi thing ho hi in e a, in tan a hile nou tau, tui thim tau. Chijeh chu ti dinga hoi behseh talou, akhu jong tam, alung jong aum nom ji tai ti chu. Hiche ana toh pau chu, Nisan lha a pat a 15 Av gei a ana toh pau chu, 15 Av ni a pat a hi off u ta chu. Off uva ipi abol u ham. Ana toh u off ta le ipi abol diu ta o. Ipi abol jiu ham tile, Torah sim te lah in aga jao ji tauve ti chu. Nisan a pat a 15 Av gei a chu, Beit Hamikdash a natong ahi jiuva chu Torah ga sim man lou, Torah ga jil man talou ahi jiuva chu, ahung off uva kipat a 15 Av ni a ahung off uva pat a chu Torah simna ding phat ana nei u. Phat ong ana nei phat uva, Torah simna lang panga mi ahung pun be phat na chu Israel te dinga kipa nikho ahi ti chu. Ti chu 15 Av ni a pat a hung off pan u. I 15 Av ni a pat a hi Torah sim hung pung be ahi ti chu. Rabbeinu Gershom in. Aban kit le, anga channa a hi ipi thu ana lhung kit am tile, Beitar khopi chu. Beitar khopi chu ihet sau ma banga, Jerusalem kisuhset jou nung lang peh a hi kum 58 jen ana ding nalai chu, ama hi kisuse nailou. Jerusalem kisuse ta, ahivanga Beitar khopi kisuse nailou. Beitar khopi a hung Sanhedrin lentah tah ana tou e chu. Hiche Beitar khopi a hi Adrianus lengpa iti pau, Kaisar lengpa in, mihem 4 million, 4 million hi ana thai chu. Mi ana ha tha dan dan chu mithi, thisan hi alung leuve, vadung lun in alung leuve ti chu. Eicha Rabbati bung 2 chang 4 na a chu. Tui lun a, vadung lun a alung jing. Song lentah tah ho jong hi thisan in alhoh leu jing e ti chu. Mediterranean Sea chan gei a hi alhoh jing jing e ti chu. Thisan chu. Hiche thisan chu sakol in angong chan gei in jong apal leu e ti chu. Hichan gei a chu huiset tah a mi ana kithat. Mithi lung, mithi lung chu ichan gei in atam tadem. Ahivanga mithi lung ho chu vui ding aphal lou e chu. Adrianus iti pauvin. Vui ding ana jah da. Akum, akum a hi vui ding ana jah da ahivanga chu. Hiche mithi lung ho hi anamse pouve ti chu. Mut lou, namse lou. Mithi kiti chu nikhat nini tou vui lou a ikoi ahile namse jing e chu. Ahivanga akum, akum a vui lou a kikoi vanga namse lou. Ipi a man ham iti ahile mithi lung ho chu. Adrianus kiti pa hin lengpi lei anei. Lengpi lei ana bol intin. Hiche a lengpi lei chu ichan gei a len ham tile 12.875 kilometer a. Adung avai kibang. Hichen geiya len. Hichen geiya len hon lei chu, lengpi lei chu, a fencing ipi aman am, a fencing chu mihem thisa ho. Mithi lung ho chu ajam ei chu, mithi lung ho chu fencing a aman. Hichen geiya chu mithi kijam. Ahivanga namse lou. Hiche a namse lou ho loi chu, kum ijat ham khat jou nunga, 15 Av nikho ahung lhun hin, vui ding ahin phal tauve ti chu. Chijeh a chu Chachamim te in Birkat Hamazon sunga Hatov veHametiv ati pa chu, ti pa chu ahin phudoh u. Hatov chu ipi ham tile namse lou. Aban le Hametiv ti chu vui ding ahin phal tau. Mithisa ho vui ding ahin phal pau chu. Hiche Hatov veHametiv bracha hi Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, Hatov veHametiv bracha hi hoilai lai a kisei ham itile, Birkat Hamazon a kisei intin aban le, yain donna, grape wine donna a jong kisei, grape wine donna iti teng le hung kisei ham iti ahile, example a Kiddush umna mun a, ti nei chu. Kiddush namang ta e, Kiddush a chu grape wine hi bottle ni nanei. Khat hi tui mo jep, khat hi tui jep, ti taute. Ale, khat a hi atui mo jep pa a chu Kiddush na naman kha ta chu. Na naman intin, Kiddush naman chai ta, an naneh ta. An naneh a chu, chelanga nana koi tup, ahoi cheh pa, yain hoi cheh pa chu, hung kidom lut ta chu, table chunga hung kikoi ta chu. Hiche chu bracha nasei kit ngai ham tile bracha, ipi bracha nasei ding ham tile, Hatov veHametiv bracha nasei ding tai ti chu. Hagefen bracha nasei talou ding, Hatov veHametiv bracha nasei ding. Grape chungchang thu a jong, grape wine chungchang thu a, Hatov veHametiv kisei ipi jeh ham itile, tua jong Andrianus in grape lei a fertilizer ti taute. Ahar dinga hi mithi lung ho chu, mithi thisan chu har a naman ei chu. Aban le a fencing a jong mithi ho, mithi lung ho ana man. Chijeh a chu hiche geldohna dinga chu grape wine ani vei channa idon teng le Hatov veHametiv bracha kisei. Hinla grape wine chu khon ni nadonna pa a kisei. Khon nina pa chu bottle khat a pat ju angai ngai a company kibang hile seilou ding. A company kibang lou, ahoi chu ma hile bou Hatov veHametiv kisei chu. Chukit jongle tun, Tu B'Av ni a hi ipi ti bol ding ham, ipi ti um ding ham, Zohar lekhabu in, Parashat Truma, page number 135A na a chu, 15 Av nikho hi, vante kipa nikho ahi ti chu. Vana vantil ho, mithisa ho, tzadikim ho, vante kipa nikho ahi. Chijeh a chu hiche nikho teng le hin kipa ngai chu. Aban kit le Sefer lekhabu, Seder Hayom kiti, page number 44B na a chu. Hiche nikho teng le hin hapa kipa ding, kipa got teitei ding, dana kiti hin nei got lou teitei angai e ti chu. Chemdat Yamim kiti lekhabu page number 92A na a jong. Hiche nikho teng le hin, sa tuitah kihon ding, me tuitah kihon ding, an loupi tah kihon a, golvah bol ding ahi ti chu, kipa nikho a man ding ahi ti chu. Kipa louna kiti mong mong hi nei got lou ding. Hiche kipa louna, nei got louna teitei dinga chu sa tuitah na kihon ding, sa na neh ding, sa kiti chu kipa vetsah ahi jeh a chu sa kati thu bou ahi chu. Sa toh yain na don ding intin na kipa ding, Pathen a na kipa ding. Aban le Harav Shlomo Kluger iti pauvin, Shnot Yamim kiti, 219 na a chu, Av la Rosh Chodesh Av a kipatna, 14 Av geiya hi Esav te vang, amazal u, ti ding ham. Amazal pau, avang pau hi kalkal jing ahi ti chu. Ha, kal a kal, kal cheh, kal cheh, kal cheh, vang hoi cheh, vang hoi cheh, tha nei cheh u, loupi cheh u, ipi cheh u. Hinla 15 Av ni a pat a hin, avang pau hi ahung kum suh kit tai ti chu. Hung kumsuh, hung kumsuh, hung kumsuh kit tai ti chu. 15 Av ni a pat hi Am Israel te vangpha hi kihong kit na kal kit ahitai ti chu. Chijeh a chu hiche nikho hi taona man nikho a man ding. Kipa nikho a man ding. Ima jal u kihon ni, ima jal u akal nikho ahi jeh a chu. Hiche nikho hi taona man nikho a man ding, nei ding in tin. Ji nei nailou te hon jong ji ahin nei loi uva. Cha nei theilou te hon jong cha anei loi theina ding uva. Ima jouse kot kihong. Akipah theilou ten jong kipana thei dinga vang kot kihon nikho. Van kot kihon nikho. Hiche hi Shulchan Aruch a, Orach Chaim, Siman 559 na a chu, Saif Ayin na a chu. Ipi asei em ti ahile. Hiche nikho teng le hin 15 Av ni hi Yom Tov ahi ti chu. Yom Tov ahi tah jeh a chu, Yom Tov a ni kut pi ho tabanga isur ho chu ga um lou hi jong le, Yom Tov a kisim. Chijeh a chu Tachanun jong kisei lou. Tachanun kisei lou in tin, aban kit le, hiche nikho a hi Torah langa jong sanna thei level, step kalbe na thei kihong ahi ti chu. Gemara Masechet Ta'anit 31a na a chu, hiche nikho teng le hin Torah suhtam be ding ahi ti chu. Hiche ma banga chu, Gemara Masechet Eruvin 65a na a chu, Harav Chisda in ipi asei em. Pathen in leiset chunga ipi jeh a lha asem ham ati chu. Ipi jeh a lha hi ipi a man dinga lha kisem ham. Iti ahile, Am Israel ten jan teng le Torah asimna thei ding uva kisem ahi ti chu. Torah asimna ding monga kisem ahi ti chu. Chungchol lhavah noiya tia la gasahna dinga kisem hilou ahi chu. Guitar gapeh a gamao lena dinga kisem hilou. Imut sehseh a manna dinga kisem hilou. Gulnop sehseh a gamanna dinga kisem hilou. Ipi ding jeh a kisem ham, Torah simna dinga lha kisem ahi ti chu. Chuti ahile, Eicha bung 2 chang 19 na a chu, Israel chate chu jan in akithou uvin la asa uve ti chu. Sira, Rina. Rina chu la asa uve ti nei chu, singing. Hiche chu Midrash Rabbah, Midrash Vayikra Rabbah, bung 19 chang 1 na a chu, Rabbi Yochanan in ipi ti ahilchen ham, Rina chu ipi akiseina mong mong ham iti ahile, Torah kiseina ahi ti chu. Jan in akithou uvin Torah asim uve ti chu. Ipi jeh ham, lha kiti chu Torah simna ding monga kisem ahi jeh a. Chulai a hi Talmud in isei banga chu, Gemara Masechet Ta'anit 31a na in asei banga, 15 Av nikho a hi napi tam chana namu tam ding ahi ti chu. Hichun ipi aseina ham, napi tam chana namu tam ding kiti pa chu. Rashi in explanation abol in tin. Jan, hiche ni dan, Tu B'Av jan teng le hin Torah thu isuh tam a, Torah jilna phat isuh tam be ahile, Torah lallukhuh kimu ding ahi ti chu. Torah lallukhuh nakikhuhpi ding ahi. Rambam in jong, Hilchot Talmud Torah 3:13 na a chu, chihna nadei am ti chu. Chihna thipna nadei ahile, Tu B'Av ni lah a hin Torah simin, Torah lallukhuh nakikhuhpi ding ahi ti chu. Hiche ni lah teng le hin, tohchat veina nanei lou ding, kihoulim chat veina nanei lou ding, imutna sehseh a naman lou ding, naphat su-ong gutang, Torah simna dingin su-ong gutang. Chuti ahile, thipna chihna nakipe ding ahi ti chu. Ti chu, Yabia Omer, vol number 7, 22 na a jong kisei in tin. Hijeh a chu hiche ni lah teng le hin, Tu B'Av ni lah teng le hin, Torah simna suhtam be ding, thu danga thu iseina ho hi suhlhom a, ikipa louna, idana, ilungkhamna, ilungjin ho hi kihetmosah a, Torah joh jil ding ahi ti chu. Ti chu, Tu B'Av nikho aloupi dan pa in seinau hin tin. Hijeh a chu Tu B'Av nikho a hi Am Israel te jong phatthei kiboh thei u. Cha nei thei lou pa jong acha nei theina dinga phatthei kiboh phat ahi chu. Phatthei boh phat, tao phat, kipa phat. Thil jouse in phat anei ati banga Kohelet a thuhil pa a, Solomon lengpa in thuhil pa a, ima jouse in phat anei, nao nei phat aumin, kipa phat aumin, muchitu phat aumin, ipi phat aumin ati banga chu. Tun, Parashat Ekev, Ekev thuchenga pat in shiur nei kit leu hen. Ekev kiti chu tahsa chunga dinga i vet dinga hile, i keng toh, i tahsa dinga atonung penpen, anung penpen. Keng toh anem pen in achut pha leiset chu. Hiche leiset chunga mitzvah anem pen jong Rashi in asei ahile, mitzvah aneo pen a nagel jong chu gel nep hih in. Van gam a nanpuilut thei ding ahi ti chu. Eimiten i dialogue uva ipi sei uvam? Ka kengpi khonung nunga kache ahi kiti chu. Kengpi khonunga nache pa chu, hiche a pat chun jildoh tang. Ipi ham nachut pha hi, leiset nachut pha hi chu. Hiche leiset nachut pha pa chu, triangular ham, rebua ham, ahilouleh alum ham, itile alum hi ahi chu. Hiche alum pa chu nachot khel le meidil nakichot lut ding. Nachot kha ahile vangam nakichot lut ding ahi chu. Hiche ma banga chu football jong chu mitzvah ham, ahilouleh chonset ham iti ahile, football kiti chu sitra achra von hi ahi chu. Football pehna nahung euva, nahung kipa a, nahung pen teng le khun, nalhagao jong peng ahi chu, oi vavoi, oi vavoi. Tun, football ahung kipatna pa ve leu hen. Koi hin pudoh ham? Greek te, Rome te, ajat jat isei u chu. Alexander Mokdon, Alexander Hagadol iti pau hi, philosopher jong hi ahi chu, miching tah hi ahi chu. Gemara Masechet Talmud Yerushalmi, Talmud Yerushalmi a chu, Gemara, Masechet Avodah Zarah, Perek Gimel na a chu, ipi asei ham? Nikhat hi Alexander Mokdon iti pau hin, Neser, muvanlai, vacha Neser khu, eagle khu. Hiche khu lentah kahepoi, len ham, tamtah amat ham kahepoi. Hiche khu ahen in amat intin, akan lom intin, amasang uva hi sa akoi a, alensah. Alensah intin ama kikhai. Kikhai intin van chunga hi alenpi. Lengdoh intin, leiset hi ahin vet ahi chu, leiset avet na hile lum ahi chu. Hiche alum pa chu leiset pumpin mihem jousen ichut phau. Hiche a pat a chu aman jong psychology jat jat ahin gelkhom intin, leiset pumpi influence thei ding, leiset mihem jouse lunggel la thei ding chu ipi ham iti ahile football. Football pa chu ahin geldoh in, football pa ahin phutdoh e ti chu. Hiche ma banga chu Admor HaZaken in jong asei. Admor HaZaken in, Admor HaZaken Shulchan Aruch, Siman Shin Chet, Saif Pei Gimel na a chu. Hiche a pat a chu Rabbi Milubavitch iti pau. Nikhat hi summer camp a hung e ti, chapangte summer camp a hi hung intin ahile, summer camp a teacher pa hin, a student te ho, chapang ho thanopna hi asei e ti chu. Chapang ho hi ipi pi a thanom uvam iti ahile, football a athanom uve ti chu. Hiche ma banga chu leiset chunga chapang jouse hi ve leu chun, natural tah a football a thanom lou umlou e chu aneo lai leu. Koi ham ball peh thanom lou ding aneo lai a. Ball peh a kiti ahile thanom soh kei chu. Aban kit le. Admor, Gemara Masechet Talmud Yerushalmi, Gemara, Masechet Ta'anit, Perek Dalet Mishnah Hei na a chu. Perek 4, Mishnah 5 na. Tor Shimon kiti, Shimon te gam khat hi ipi jeh a kisuse ham. Agam uva chu mi tzadik jong tam ei chu, ahivanga ipi jeh a kisuse ham, iti ahile, Sabbath ni a football akichep jeh u ahi ti chu. Football chep, football kichep kiti hin, mihem lung akai thei, mihem lung akai mang thei chu. Shulchan Aruch Orach Chaim, Shin Chet, Seif Mem Hei na a jong kisei. Sabbath ni a football kichep phal lou ahi dan. Admor Hazaken in asei be kit in tin, Admor Hazaken in, thil jouse a hinge summer camp a chu, chapang ho summer camp a chu, ima jouse bolsah tau kho lou pi chu, hinla football vang bol hih uvin ti chu. Ipi jeh ham, hiche hi mihem lunglai hi akhoi kha thei ahi ti chu. Ajeh chu nang jong Kadur Haaretz chunga ding nahi chu. Hiche Kadur Haaretz chu ipi a nadin o, nakeng a. Football jong chu ipi a kichim o, koimacha lua a kichim lou pi chu. Abang bang le chun lua a het lut na ve tau hijongle, alhangpi chu keng a kipeh ahi chu. Hiche hung kipatna mong mong chu veleu chun. Alexander Mokdon, Alexander Hagadol iti pauvin, ipi a pat hi o, leiset alum in, chuti ahile a psychology dungjuia chu, mihem lang, mihem lunglai sukha thei, mihem lung jouse koi thei chu ipi ham, football ahi ti ahin matdoh a pat a chu, Veta vang, World Cup ahung um ahile, a million, a million leiset pumpi kithing jing ahi chu. Hichen geiya leiset pumpi kithing ahi chu. Leiset a hi goal ni bou um. Goal khat chu meidil hi a, goal khat chu Olam Haba Gan Eden hi chu. Nakhum khel le meidil a nakikhum kha ding, nakipehlut ding. Nakhum tua ahile Gan Eden a napehlut ding ahi chu. Nabol chu. Nakeng a nachut leiset chu ipi a naman ding ham, ipi ti nachut ding ham. Ipi a nachut ding ham, jingkah kithou in lang houin jon tang. Torah sim tang, Torah jil tang, mitzvah bulhit tang, mitzvah bol tang. Gan Eden a nakipehlut ding ahi chu leiset chu. Na leiset hinkho chu Gan Eden a nakipehlut ding. Achuti lou ahile, jingkah nahung kithou a pat a, hiche ho chu nahin buipi a, leiset thu a nahung kipe ahile, meidil a napehlut ding ahi chu, hiche na leiset lumpa, nakeng a nachut pha leiset lumpa chu, na Olam Haba ding pa chu, meidil nakipehlut ding. Rambam in, ipi ti eihil uvam. Hanok lena'ar al pi darko. Chapang chu a natural a, aneo lai leu football thanom teitei chu. Talmud Torah kai ho jong veleu chun. Talmud Torah kai ho jong hafsaka kah ating le khun football peh ve tau. Rambam in ipi ti asei em. A darko, athanop nau dungjui chun puiyin lang, tihin, aphalam a Gan Eden a apehlut na diu pa joh chu hil in ti chu. Yamin mitkarev. Na veilam a, na jet lam a kailut in lang, na veilam a nomang in ti chu. Na veilam a chu ahoh phalou pa nakhepeh ding in tin, na jet lam a chu Torah thu nahil kit ngai ahi chu. Hiche, a formula pa chu, football formula pa chu mangcha in lang nacha chu hil in, Torah langa athanop na dingin hil in. Ipi ti Gan Eden a kipehlut ding ham leiset chu, leiset alum chu, ball banga lum, leiset banga lum ball chu ipi ti Gan Eden a napehlut ding ham. Napeh khel ahile, meidil a napehlut ding, napeh tuh ahile, Gan Eden napehlut ding. Chijeh a chu, Admor HaZaken in asei banga, Sitra Achra hin von anei chu. Sitra Achra von chu ipi ham itile football hi ahi chu, football hi a klipa, ahoh hi ahi chu. Chuchu, chijeh a chu, ipi a naman am na o chu, ipi a naman am na tha chu. Napen ahi chu, hello, hello, nati ahi chu. Hiche napen pa chun, chulanga na neshama pa chu nakasah ahi chu. Pen na ding dol a napen le kap lou ding. Pen louna ding dol a napen ahile kap ding ahi chu. Hoilai kap ding ham? Meidil a naka ding ahi chu. Napen na ogit jal a chu. Hijeh a chu leiset hi, leiset alum a, leiset lum a kipat na chu Alexander Hagadol, Alexander Mokdon iti pauvin football ahin pan a, hiche football hin leiset pumpi ahop lut thei e ti pa chu ahet jeh a football game hi ahin semdoh ahin tin. Chea chu eiho iga ki influence lou diu. Eiho iga kitahlut, iga kikhumlut got lou diu. Iga kitahlhah got lou diu. Kithou tang, kithou in lang, goal khum tang. Gan Eden a goal khum tang. Leiset a jingkah nahung kithou a, nakeng in nachutpha chu hoilai nachutpha ding ham? Nachut khel ahile hell, Gehinnom a nakichut lut ding. Houin jutna a nakeng chu leiset chu nachutpha ahile, Gan Eden nalut ding ahi chu. Chea chu Parashat Ekev. Ekev, nakeng khoto in achut. Nakeng in achut. Mitzvah neo pen jong chu gelnep hih in. Ati banga hiche chu nagelnep ahile, meidil a nahin puilut lo ding ahi ti chu. Hi tuni khuchen geiya chu football peh gavetna, football peh a gaphat kagasuhmang chun ipi a setna um o, ipi a sur kaboldoh nati mai thei chu. Tua pat chun ngaitang, ipi nachut ham, ipi ham nakipapi chu. Sitra Achra influence nanoiya lut nahi tah chu. Klipa noiya lut nahi tah chu. Esav te vantil in asemdoh. Mi puisetna ding mong mong a ana semdoh. Leiset chunga thil um jousea jeh um a thil kisem ahi chu. Hiche ho noiya chu galut nahi tah chu. Chukit jongle, ivet uva ahile, FIFA World Cup hi tah tah, ipi tah tah, Ben Hametzarim sunga chu teitei kit nalai ahi chu. Ben Hametzarim sunga chu, Gentile te thilbolna chunga nakipa kit nalai, naphat nagasuhmang kit nalai, ka ding phat hilou o. Juda ten ka phat calendar inei u chu la. Solomon lengpa nung asei chu la. Ka phat aumin, nui phat aumin. Kohelet bung 3 chang 2 a pat chun sim tavang. Pen phat aumin, thi phat aumin, thingphu phat aumin, akiphuhsa, bodoh phat aumin. Nan simsuh uva ahile. Achaina a chu, Et Hamilchama, Et Shalom, galbol phat aumin, Shalom bol phat aumin, nui phat aumin, ka phat aumin, kiti chu. Nui phat, kipa phat hilou ahi chu, Ben Hametzarim chu. Tov, ti chu hintin, Parashat Ekev a. Tun, Rabbi Yossi in, akholjinna muna, akholjinna lampi kah lah a, kulbangsi, Jerusalem kulbangsi sunga galut intin, gatao ahi chu. Atao chai a hung potdoh ahile, kotphunga, Eliyahu Hanavi in ana nga. Gemara Masechet Brachot, Daf Gimel Amud Alef na a chu. 3a na a. אמר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ונכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים להתפלל. חורבות ירושלים ti chu. Chulai hi question tamtah doh thei hung pot nalai ding ahi chu. חורבות ירושלים, ipi jeh a חורבות ירושלים khel khel ham, Jerusalem kul, Jerusalem khosi bangsi khel khel ati ham. Ale, Tiberia kulbangsi hilou ding. Tiberia kulbangsi a chu lut theina. Ipi tina, Afula kulbangsi a lut theina. Ipi jeh a Jerusalem khel khel kakisei ham. Akhum khana hiche Gemara akhum khana a chu. Kulbang tapou, kulbangsi tapou pou a lut phal lou e kiti ahi chu. Bana chal be leu hen. Hicha chu Eliyahu hung intin, kotphunga ana nga a, Rabbi Yossi in taona ahin manchai ahi, kachapa, ipi jeh a kulbangsi a nalut ham, ati ahile, Rabbi Yossi in, taona mang dinga kalut ahi, ti chu. Ipi jeh a kulbangsi a taona nagaman ham, lampi a naman jing ding chu lam em, ati ahile, Rabbi Yossi in, lamkah lah a mi hung vahle hon eisuboi khante, kati kakichat jeh a katao lou ahi, chujeh a chu kulbangsi sunga kalut joh ahi, ti chu. Chuti ahile, lampi kah lah a natao ta ahile, lampi kah lah a chu taona chom naman ding chu la. Shortcut a naman di chu la, tipeh kit nei chu. Hiche a chu Rabbi Yossi in ipi asei ham, thil thum kajildoh e ti chu. Kul bangsi kiti a hi lut lou ding, taona gaman lou ding. Lamkah lah a taona, lamkah lah a lampi nachena, na journey na ahile, lampi a natao jing ding. Lampi a natao teng jongle chun, shortcut a natao ding. Hicheng thum chu kahin jildoh e ti chu. Hiche a pat a chu hilchetna, En Yaakov kiti, Rabbi Yaakov ibn Habib iti pauvin, Gemara ho, Talmud ho hi bailam chakhen a hettheina dinga ahin jih, thusim toh kithua ahin jih ho. Hiche lekhabu a pat chun veleu hen. Aban le, Olelot Ephraim kiti lekhabu, Kli Yakar. Aban le Chazon Lemoed kiti lekhabu a kona jong hilchetna in lahkhom uva in sei diu hintin. Injai sei u chu, Gemara in, ipi ati ahile Jerusalem khelkhel chu gasei ham. Jerusalem kulbang khelkhel chu, Jerusalem min chu agaminphah khelkhel ham. Iti ahile, Jerusalem kulbang khelkhel aminphah louna jeh chu, abana thu adoh bena chu Eliyahu in, ipi o najah am ati chu. Ipi o najah am. Kachapa, ipi o najah am kulbang sunga nagatao a chu ati ahile, khatpa in bat kol kajah e ti chu. Bat kol chun ipi asei am o, ati adoh be kit ahile, bat kol chun, o hai iti da um a um hitam. Kachate achonset jeh in Jerusalem kasuse in, katolmang in exile a kasolmang e kachate, ati e ti chu. Chong chu vakhu bangin, vakhu o bangin kajah e ti chu. Chuchu Eliyahu in ahet lou ham. Themgao ahita ahile, Rabbi Yossi in itobang bat kol ajah ding ham, ajah lou ding ham. Ti chu ahet mama ding ahi chu, ipi jeh a adoh khelkhel ham. Aban le, kulbang si sunga agalut chu, ipi jeh a agalut ahi ahet lou ham. Eliyahu in, ipi jeh a adoh khelkhel ham, ipi nagabol, ipi jeh a nalut ham, tia adoh khelkhel ham ti chu. Ipi jeh ham itile Rabbi Yossi lunggel dungjuia chu, hiche kulbang a galut hi Jerusalem kisah loina ding, kisemphat loina ding, tia hi gatao hi ahi chu. Tia chu Eliyahu in adoh chu. Aphat achang lou a, Messiah nakai nai got na, Jerusalem kisah phat lou dinga nasah got teitei ahile, sapset najoh hiding ahi ti chu. Phalou ding ahi ti chu. Ajeh chu, apehpeh na nakhut anet anen nalai bu naneh got. Nakhut kisop masat tang, jou tengle bu ne tang. Nakhut sop theng nailou a, bu naneh got na ahile, hithei lou ding ahi chu, natna jat jat joh naneh lut ding. Damthei najoh hitalou ding, natna joh hiding ahi ti chu. Cha Pathen in, Gemara Masechet Ketubot 111a na a chu, Pathen hi asei chu thil gup jena kihahsel ahi chu. Shelo yirachku et haketz. Khonung ding chu nasuhsao lou diu, kai jong nakai nailou diu ahi chu. Nakai nai got mong mong lou diu, nasuhsao got mong mong lou diu, ajat jat a kitepna jat jat asem. Chijeh a chu, Am Israel ten ikai nai got teitei uva, khuti teitei ahile, phalou ding chu. Chusanga chu, chuva ibol uva, ikisem thah uva, ikhut joh, ikisop theng uva ahile vang chu, kai nai thei chu. Ikhut jong kisop theng nailou, ivon jong kisop theng nailou, bu kine got jing kiti chu ithei lou chu. Chulai a Eliyahu in ipi jeh a hiche kulbang si sunga chu nalut ham ati pa chun, ipi aseina ham tile, Pathen in galutna eikoi u, chas veshalom, exile a eikoi pau hi, i complain nau ahi tina chu, Pathen thil gonsa khat nangin na complain tabanga kila ahi chu. Chuchu ahilouna dinga chu, Meshilot Ba'agada kiti, bung 1 chang 12 na a chu. Chulai a Rabbi Yossi gatao chun ipi ham tile, phat khonung ding, phat nukhah ding pa hi akai nai got tin ahi chu. Chijeh a chu Eliyahu in ahung pholoi chu le chu, hung dohloi chu le chu, ipi jeh a nalut ham, ipi taona naman ham, ipi o najah ham, ati pa chu. Gemara Masechet Baba Bava Metzia 85B na a jong, hiche hi Rabbi Chia toh Ubanav kiti. YouTube a kakoi intin, nangai kha lou uva ahile, Rabbi Chia toh Ubanav kivuina mun chungchang thu kaseina a chu. Nikhat hi Rabbi Yehuda Hanasi in Eliyahu akimupi intin, Messiah hung vahna dinga hi ipi secret um am ati chu. Eliyahu in jong, a secret chu, nakhanga mi tzadik thum atao kop ahile, Messiah hung pai ding ahi ti chu. Koi koi ham hiche ho chu ati ahile, na student pa, Rabbi Chia toh achate ni, Rabbi Yehuda toh Rabbi Chizkiya. Amaho cheng thum chun, Amen anti khom uva, taona aman khom uva ahile, apehpeh na Messiah hung ding ahi ti chu. Chuphat na chu Rabbi Yehuda Hanasi jong, hiche khanga chu, amaho hiche phat laitah chu gu ana ju talou ahi chu, kel ana lha ahi chu. Gu hi akum akum a ana ju talou. Chuphat na hi Rabbi Yehuda Hanasi in jong Rabbi Chia toh achate ni chu bima a adinsah intin, mipi akhop khom a, amaho cheng thum chu bima a adinsah a, Rabbi Chia chu khazan a pang intin ajet avei a achate ni. Amaho cheng hung tao thum u ta chu. Amida repetition a, Masif Haruach, Masif hui hung nung hen lang ti pa hu. Ati ahin sei pet uva hi, athum uva ahin sei khom u chun. Hui apehpeh ni ahung nung jing e ti chu. Umorit HaGeshem, ahin ti kit uva ahile, apehpeh na gu ju kit jing e chu. Chujou a chu hiche bracha jou a khu ipi bracha um kit am tile, Michen HaMetim. Thokitna bracha um e chu. Hiche thokitna bracha ahin sei ding phat uva chu, van a hi, vante abui tauve ti chu. Koi ham leiset a ka secret seidoh tia hung kikhol uva ahile Eliyahu hi ana hi ahi chu. Eliyahu chu gangchel a, na ga subui angai e tia Eliyahu chu vakhu meilom a hi hung leng a, mipi ho hung subui, amen ati theilou na ding uva hi, atao theilou, atao be theilou na ding uva hi. Alah u chu mipi lah a chu hung lenglut tai ti chu, chuphat na chu tao thei talou va. Aban taona pa chu asei be thei talou. Asei be ngei ngei uva, Techet HaMetim bracha asei ngei ngei leu, thokitna um ding tai chu. Ajeh chu ipi jeh a deilou ham, aphat ahi nailou jeh a chu, lhunsah anom lou chuphat chun, Eliyahu hi mei a 60 vei jen avei uvin punishment ape uve ti chu. Chujeh a chu Rabbi Yossi in jong, kulbangse, Jerusalem kulbangse a, Messiah hung na ding a kakai nai got chu, Eliyahu hung intin, ipi jeh a hitabang taona jong kaman ham, ipi onna jeh ham ti ahung doh lona jeh chu, chujeh chu ahi ti chu. Aphat lou a kai nai tah sanga chu, ipi kisei ham, apehpeh na a situation dungjui a, present a, ibuina pau joh chu, lhah masat ngai chu. Ipi ham present a chu. Lampi a nache tale, lampi a chun taovin ti chu. Kulbang a chun galut khel khel hih in. Kulbang a galut khel khel lou a, lampi a natao ding ahi ti chu. Hiche lampi chu ipi aseina ham itile exile i umnau chu. Exile na umna mun a chun, exile a chun tao tang, exile lampi a chun tao tang. Derek ati chu. Derek chu, tshuva tina jong hi kit nei chu. Kisemthahna, kithahsemna. Hiche, na exile na mun a chu. Namdang te ho, lamkah lah a Rabbi Yossi in, lamkah lah a eisubui le ding ho, kakichat jeh a, kulbang a katao ahi ati chu. Exile iche nauva, nam 70 hon eisubui got u, i Torah eihaimilsah got na ho. Pathen eihaimilsah got na ho. Torah eihaimilsah got na ho. Football a influence bol a, Torah pa phat asimna ho hi, a mitzvah bolna pau hi, suhdaopi ding, suhlhompi ding tia influence eibol got na ho chu. Hiche hoa kona ikiven doh theina ding joh uva chu tao hat angai e ti chu. Hiche ho ding joh chu tao ngai e ti chu. Ipi ti ka survive ding ham. Ka galutna mun a chu, ipi ti hinkho hoi ka man thei a, ipi ti lampi dih ka ho thei a, ipi ti Torah mitzvah ka jui thei ding ham ti pa joh chu lungkham uvin ati chu. Galut kichaina choi, kichai loi loi na ding pa chu fight bol hih in lang, na galutna mun a chu, ipi ti thengtho tah hinkho ka man ding ham. Ipi ti Juda hinkho ka man ding ham ti pa joh chu, taovin ti chu. Phalbi hung lhun ahile, phalbi suhmang got teitei got lou ding in tin, phalbi joh chu iti ka dou jou ding ham. Damsel a iti kadou jou ding ham ti joh chu, khol in ti chu. How to survive. Chulai a hi, hiche exile hahsa tahtah, mun hahsa tahtah, Pathen tahsan louna, Pathen gasuh minsetna ho, hiche ho hi aum louna dinga, nampi lah a, nam 70 lah a ikithecha uva, ikitheche uva. Pathen min pa joh, igasuh theng diu ding, igasuh theng diu dei jeh a Pathen eitheche u hintin. Eihon Pathen joh igasuh minset cheh uva, Judaism igasuh minset cheh uva ahile, punishment u sang cheh cheh ding ahi chu. Chi sanga chu, ipiti, hiche mun joh a chu ipiti hi kahin doh ding ham. Ipiti Juda thengsel a hinkho kaman a. Leshem Shamayim Pathen ginna, Pathen suhminthengna pa joh chu ipiti kabol doh ding ham ti pa joh chu kikhol ding in tin, hiche pa joh a chu panlah ngai ahi ti chu. Hiche chu, itaona diu pa chu, Pathen hiche galut a pat hin neipuidoh loi tan nati sanga chu, nangma chonsetna pa, nakhut nakisop theng louna, navon anetna pa joh chu, nakisop theng got ding in tin, simple Juda, simple Yehudi a hinkho naman ding. Chuti ahile Pathen in aphat asuhgei lou ding, asuhsao lou ding, aphat chang lhung thotho ding. Hiche kah lah a chu, ipi ham ibol thei pen diu chu. Ahavat chinam thethang ahi chu. Sinat chinam iga thethang cheh diu. Pa chu kichat um ahi chu. Khat le ni kiseiset tu diu, khat le ni kivetda tu diu. Ahi, ajat jat iga punbe sah cheh u, iga punbe sah cheh u. Ahivanga chu Jerusalem kisahdohna dia tao kit tai, tao kit diu. Eliyahu in asei chu Rabbi Yossi koma, taona chom mangtang ti chu lamkah lah a nache tah le taona achompa mangtang, achompa chu ipi aseina ham iti ahile, a quantity kiseina hilou in, ijat naman doh am, tamtah naman doh am ti pa hilou in, themcha bou mangtang. Hinlah quality nei hiding. Lunggil tah in tao tang. Tu ikhang uva jong ivetna hile, ikivetda nau hi sang cheh, sang cheh, sang cheh, sang cheh chu. Koi ahavat chinam mala la, sinat chinam pa hat cheh, hat cheh, hat cheh. Hiche sinat chinam pa hat pa chu adaona ding joh hi tao hat ngai chu. Hiche chu hi chu a main problem, tu khanga a main problem che chu. Sinat chinam pa chu. Houin khat jong hi, keima tah in ka experience khat. Houin khat na hi, Ben Hametzarim sunga hi, hapta lhung keikei a hi shiur um ahi chu. Niseh le Arvit toh mincha kikah ahilou le Arvit jou a hi, pungkal khat khat, pungkal ni ni hi shiur um jing jeng. Niseh a chu Rav kikhel ahi chu. Nikho khat le Haredi Rav ho hung uva shiur hung nei. Nikho khat teng le Dati Leumi Rav ho hung uva shiur hung nei. Haredi Rav pa in shiur hung nei ni le Dati Leumi ho insunga Dati Leumi jouse chu dingdoh uva potdoh jiu ahi chu. Kei ka lungdong. Ale Dati Leumi pan shiur hung nei ni le Haredi thimthim ho jouse chu potdoh kit jiu ahi chu. Chuchu hithei lou ding ahi chu. Lulav jong khu ve leu chun, lulav a jong khu, a lulav seh seh ga ve tang mitzvah na bulhit lou ding ahi chu. Hiche khun ipi avetsah ham, Israel nampi sunga chu, public sunga chu ipi um ding ham, apha jong um ding, aphalou jong um ding, normal jong um ding, angol jong um ding, aching jong um ding. Hiche ho jouse chu kisukhom a le public kiti ahi chu. Mipi kiti ahi chu. Arava seh seh na vei thei lou, hadas seh seh na vei thei lou, etrog seh seh na vei thei lou, abona na sukhom ngai. Abona na sukhom tina chu am hung hi ahi chu. Khat seh seh, Haredi seh seh am hi thei lou. Dati Leumi seh seh am hi thei lou. Abona kisukhom ngai ahi chu. Ihina dungjui uva ikipom uva, ipankhom u ngai chu, tia hile lulav hung potdoh ding ahi chu. Achepa joh chu solve got ngai ahi chu. Chijeh a chu automatic a chuchu potdoh thei lou hijeh a chu taohat ngai e, taohat angai e. Chijeh a chu Tu B'Av ni a hi ipi ham itao diu chu, iha taona pen diu chu, ikah uva ahavat chinam hung um thei a. Kilungsetna, amapa chu asam sao hen lang, asam chom lang le, asam chom dungjui a kalungset thei, asam sao dungjui a kalungset thei, songkhol vom a dungjui a jong kalungset thei. Songkhol Paul a dungjuia jong kalungset theina dinga chu hatah a itao diu. Chuchu tu ahung lhung ding tu behalf hi chance lahna inei ding uvin tin, hiche a problem pa, present a problem pa joh chu isuhfel got diu. Chijeh a Amidah sunga hoi ipi isei uvam? Amidah sunga, Shelach lanu avinu ki chatanu jou a, Re'e na be'aneinu verevarevinu umaher legaolenu geula shelema lema'an shemecha, ki el goel chazak ata, Baruch ata Hashem, Goel Israel. Gaal Israel ati lou pi chu. Igal Israel jong ati lou pi chu. Ipi tense a kijih am, Goel chu. Ipi tense am? Present tense. Present hi ahi chu. Tua present na problem chu ipi ham? Sinat chinam. Hiche pa joh chu i solve got diu. Khat le ni, i kideh tu uva, amapa chu, khuti chu, aduda chu, i kideh tu uva hi, hiche pa chu i present pau joh chu, i gelkhoh ding uvin tin, hiche pa joh chu i solve got diu. Chukit jongle, Eliyahu in, Gaon Milisha kiti, Nahalat Yaakov lekhabu a chu ipi ti asei am? Ovrei Darchim, Rabbi Yossi in, lamkah la hung ho in eisuboi diu kakichai ati chu, Eliyahu in ipi ti adonbut am? Tefillah Katsara, taona achom lam in mang tangem? Mang ding in lang Pathen in eisuhat uva, thahatna joh i kidilpi thei uva, tu khanga i problem pau hi i kidilpi theina ding uvin, Pathen in hatna, Pathen koma hatna thum tang. Hiche pa joh chun taovin ati chu, Eliyahu in ahung hil u chu. Langkhat kit na Eliyahu in ahung hil u chu. Hiche exile a i um pau hin, aphatna khat kit chu, kaparot avonot hi chu, i chonset nau jong athoidam paipai kit ahi chu. Hiche exile pa chu suhchomna teitei ding gu louvin, hiche exile na chena sunga lampi kah lah a, na suboi a problem pa chu present a, tutu dinmun a, i boina pau joh chu solve got na, hiche pa joh chu kikangse theina dinga chu Pathen koma thahatna kithum ngai chu. Hiche chun taovin ti chu. Kul banga galut sese hih in lang, Jerusalem kisahdoh ding bou bou chu tao hih in lang. Lampi a che nahi tah le, exile a um nahi tah le, exile na mun a chun tao tang. Exile na mun a chun taovin lang, na taona chu taona Katsara, Tefillah Katsara. Shortcut a tao tang. Derek ati pa chu lampi kah lah a hiche lampi a chu, lampi joh chu kajot jang theina dingin, tin taovin atin ahi chu. Chujou a chu bat kol kaja e ati jou a chu abana chu ipi kisei be kit nam iti ahile, Pathen chu niseh in thum veivei akap e ti chu, thum veivei bat kol agingin iti da um a um hitam ati kit ahi chu. Chukit jongle Am Israel te jong thum vei jen Bet Knesset a hung kikhop uva. Kaddish ahin sei teng le, Bet Knesset a Kaddish ahin sei teng uva, Kaddish ahin sei uva mipi in, Yehe Shemei Rabba Mevarach Le'olam U'Olamei Almaya tia ahin sei teng le Pathen hi akhasu ji ti chu. Pathen hi kipah tah in akhasu ji e ti chu. Chijeh a chu Kaddish a, Yehe Shemei Rabba tia i donbut pa hon ichan geiya tha anei ham, ichan geiya power anei ham? Iti ahile, chulai a hi Rambam in Sefer Ahavat, Ahava Hilchot Tefillah 9:1 na toh, Shulchan Aruch, Orach Chaim 56:1 na a chu, hiche Kaddish a Yehe Shemei Rabba i donbut pau hin, i tha jouse, i thanopna jouse, i kavana jouse, i lunggel pumpi a i donbut uva ahile, kum 70 sapsit chang dinga Pathen in thu ana laitan sa hita jing jongle abokeh ding ahi ti chu. Asuhmang jing ding ahi, apehpeh na asuhbei jing ding ahi ti chu. Chutia le hiche secret chu hoiya hung kipan ham? Hiche secret chu hoiya kijih o? Am Israel ten Yehe Shemei Rabba tia donbutna i nei teng leu, Pathen hi akhasu ji e, akipah in akhasu ji e ti chu hoiya kijih o? Tua in joi sei sei u thusim a chu. Rabbi Yossi te thusim a chu, Masechet Berachot a chu. Jerusalem kulbang kisuhset chungchang thu. Ale Jerusalem chu ipi a kisem hi o? Kulbang, Beit Hamikdash chu. Sana a. Sana chu ipi jeh a kisem ham itiu chu. I topic lah uva chu. Sana chu ipi ding jeh a kisem ham? Bereshit bung 2 chang 10 na a chu. Bereshit bung 2 chang 10 na. Ei pao a hin sim leng. Hun sung chapnou dingin Eden a konin vadung khat ahung lungdoh in, hun pam a konin lhalka li in akikhen jah kit in vadung li asuh tai. Gan Eden a pat a hi vadung khat hung lungdoh in tin hiche chu mun li a kihom khen, vadung li a hung kihom khen ahi chu. Vadung khatna chu Pison ahi. Hiche chun sana umna Khavila gam alun kimvel khum e. Sana umna Khavila. Khavila gam chu aum kimvel e ti chu hiche vadung chun. Chuti ahile, sana chu abana a pasuk nga chu, Uzahav haaretz hahi hatov, hahi tov, shem habedolach vehaeven hasoham, zahav haaretz hahi tov. Sana kisemna mun, sana umna mun gam chu ipi ti kiminvo am, tov tia kiminvo e chu. Achuti ahile, Parashat Ve'etchanan a chu, Parasha masa a chu, Moshe Rabbeinu in Beit Hamikdash kisahna mun chu ipi ti aminvo am, ipi ti akou am, Torah ipi ti kikou am? Jordan gal a gam phatah le thinglhang gam a, thinglhang gam hoitah. Hahar Hatov chu ei pao a ipi ti le am, thinglhang gam hoitah. Hahar Hatov veHaLevanon. Lebanon gam mu dingin kei jong ei galkaisah teiyin tia katao ahi. Moshe Rabbeinu tao kita tao ahi chu Beit Hamikdash kitundohna ding mun, Jerusalem mun amuna teitei dinga tao chu. Jerusalem mun a Beit Hamikdash kisahna ding mun chu hiche mol chu ipi ti kiminvo am, Tov tia kiminvo. Hahar Hatov. Chuti ahile sana chu, sana gam chu Tov ati ta chu. Resh Lakish in. Bereshit Rabbah 16:2 na a chu Resh Lakish in ipi ti asei am? Lo haya olam raui lehishtamesh bezahav. Leiset hi sana mang dinga lhing jou lou ahi ti chu. Leiset pumpi hi sana mang dinga lhing jou lou. Ale, leiset chu sana mang dinga lhing jou lou ahi tale ipi jeh a sana kisem ham? Lama nivra? Bishvil Beit Hamikdash. Beit Hamikdash kisahna dinga kisem ahi bou e ti chu sana chu. Uzahav haaretz hahi tov. Veta vang. Zahav gam chu, sana gam chu, Tov akiti ti chu. Ale Tov chu ipi hi o, Har HaTov. Beit Hamikdash kisahna mun chu. Chuti ahile, Vilna Gaon in, alekhabu Aderet Eliyahu a chu ipi ti asei am? Di zahav, zahav a hi secret um ti nei chu. Thuguh loupi tah khat um. Di zahav chu gematria na khut na hile, di jong chu dalet yud hi a, gematria khut tang 14 potdoh. Zahav jong chu number a khut tang 14 potdoh. 14 toh, 14 ni chu i gop khom le 28. Chuti ahile 28 chun power anei e ti nei chu. Itobang power anei ham? Kum 70 hi tah ta, kum 20 hi tah ta, kum 70 jen, kum 70 sung jen jen, phattheiboh chang thei lou dinga sapsit changsa hita jing jongle chun, ipi ham abot tan thei tiu chu. Yehi Shemei Rabba Mevorach Le'olam U'olamei Almaya khu. Thucheng khu sim ta vang, thucheng sagi anei. Word sagi. Alphabet A alphabet sese khu sim tavang, Yehe, Shemei, Rabba khu, a alphabet khu, a spelling khu sim tavang. Ijat pha ham, 28 pha ahi chu. Hiche secret chu hoiya pat hung kipan ham, D Zahav. D chu, Zahav chu ipi dinga kisem ham, Beit Hamikdash kisahna dinga. Beit Hamikdash kisahna ding chu, athucheng kiseina chu, Gematria ijat pha o, 28. Hiche ma banga chu 28 alphabet nei, 28 spelling nei, nan sei teng le Pathen in kum 70 jen jen na sapsit dinga, samsit dinga nan koisa hita jing jongle abou keh thei suhmang thei pi ji o. Jerusalem chu kisahna dinga Zahav chu, sana chu Jerusalem kisahna ding monga kisem ahi a. Jerusalem in ipi abol doh hi o, Beit Hamikdash in ipi abol o, i chonsetna jouse athoidam ahi chu. Tuni lhah na chonsetna chu, jingjing kah a korban na gabol a hile, kithoidam ahi chu. Har HaLevanon. Lebanon chu ipi kiseina chu langa, Hezbollah te umna Lebanon kiseina hilou pi chu. Lebanon ati pa chu akang. White number, white color a pat na akang. A pat a hung kiladoh hintin. I chonset nau. Thisan banga dup. Hichen geiya dup pa jong chu Lebanon, vuh bang banga kang leuva nan suhtheng ding ahi ti nei chu. Chijeh a chu a secret pa chu hoiya um am, Zahav spelling, Zahav gematria a pat na chu nan ladoh ding in tin. Chua chu Chazal te in, Vilna Gaon in jong asei. Injo kasei banga chu Rambam in, Sefer Ahavat a asei banga chu. Sefer Ahavat, Hilchot Tefillah 9:1, Shulchan Aruch Orach Chaim 56:1 na a. Kol ha'oneh, yehe shemei Rabba mevarach, bechol kocho, alungthim pumpi, akavana pumpi a, yehe shemei Rabba thucheng sagi chu hoitah a donbut na hile. Thucheng sagi ho chu spelling alphabet 28 a pat na hung kisemdoh ahi banga, Mekarim lo gezer dino shel shevim shana. Kum 70, kisapsetna ding jouse kibot tana kipaimang pi hitai ti chu. Ajeh chu ipi jeh ham tile hiche thucheng sagi, alphabet 28 chun, Pathen min loupi tah, Pathen min mi ngaidamna min 28 ho kiselguh ahi ti chu. Megaleh Amukot in, slicha, Baal HaTurim in, leiset chunga hi secret thum aume ti chu. Secret thum chu Rosh, Toch, Sof atin tin. Rosh, Toch, Sof chu, Rosh chu bulpatna tina ahi a, Toch chu middle tina ahi a, Sof chu achaina, ending. Hicheng a hi kingam ahi ti chu. Abul, alai, achaina. Abul chu ipi ham iti ahile, Torah pumpi a dinga abulpi penpen, abul penpen, apatna penpen, Bereshit. Bereshit thucheng masa penpen a pat a ho. Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz. Rosh, ti chu abul patna. Middle ipi ham? Sinai mol a dan thupeh 10 in kilah nau, Torah in kilah nau chu a middle. Achaina ipi ham? Achaina chu Kaddish ahi chu. Khonung tin le Mashiach hung jou tin le, Seuda an neh khom diu. Tzadikim ho jousen Seuda an neh diu, Leviathan vun noiya kisa. Sukkah noiya chu Leviathan sa hitah tah, Bar HaSor hitah tah, Sor HaBar hitah tah an neh khom diu. An neh khom jou tin le Divrei Torah an sei diu. Divrei Torah an sei jou tin leu, Zerubbabel ben Saltiel in Kaddish Leumi, National Kaddish an sei ding ahi ti chu. Hicha chu Mashiach lenggam kipan ding. Hutia ahile, Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz a chu thucheng sagi. Chong chu thucheng sagi mama ahi chu. Sagi toh thumal. Bereshit chu a spelling jouse chu sim tavang, Bet, Resh, apat chun sim leu chun 28 alphabet anei. Hiche 28 alphabet chun thucheng sagi an sudoh. Hiche thucheng sagi chun hapta khat a ni sagi jong avetsah. Kum sagi jou a Shemitah kum jong avetsah. Shemitah kum chu sagi vei, sagi vei chu Yovel hung potdoh. Aban le Tehillim a jong 119, verse 164 na a David lengpa in, Sheva bayom hillaltikha, nikhat sungin sagi vei jen kan vahchoi e. Aban kit le, enjoy sei u. Vaydaber Hashem, vaydaber Elokim, et kol hadevarim haele lemor. Pathen in Torah eipeh ding uva, dan thupeh som ho eipeh ding uva chu introduction verse um intin. A introduction verse Shemot bung 20, chang 1na chu. Achang 2na a pat na chu Ten Commandment pa hung kisei chu. Achang 1na a chu a introduction hintin. Vaydaber Elokim, et kol hadevarim haele lemor. Thucheng ijat ham, thucheng sagi. Rosh, Toch, Sof itiu chu. Sacred pa chu. Rosh a jong, Torah bul patna jong chun, thucheng sagi anei a, thumal 28 anei. Ale middle pa, Toch, middle pa jong chun, middle pa chu Matan Torah itiu chu, Torah sanna pa chu. Hiche a jong chu, athucheng in, thucheng sagi anei a, thumal 28 ma anei kit nei chu. Ale, a Sof, achaina, Kaddish pa chu. Kaddish pa chu. Am Israel ten Kaddish a, Yehe Shemei Rabba Mevarach Le'olam Olamei Almaya. Thucheng sagi. Thumal 28 mama a kisemdoh. Ti chu in sei teng le Pathen hi akha suji e ti chu Gemara in jo langa Rabbi Yossi te thusim a isei bang uva chu. Hiche ma banga chu Gemara Masechet Sotah 49a na a chu a kavana pumpi, koi tabang in Yehe Shemei Rabba khu a kavana pumpi, a lungthim pumpi a, a tha pumpi a an donbut teng le Pathen toh leiset sema partner ahi hon e ti chu. Pathen toh leiset semna a partner ahina, aphotchetna, aphondohna ahi ti chu. Ipi jeh a, Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz chu thucheng sagi, thumal 28 na kisem ahi banga. Hiche pa chu nang jong na proof peh tina ahi chu. Hiche style a chu Solomon lengpa in jong Kohelet Thuhilpa bung 3 chang 2 toh chang 8 kikah a chu verse 7 sung ti taute. Verse 7 sung sese chu et, phat chungchang thu a asuhtheng e chu. Ipi jeh a verse 7 sung chu phat chungchang thu seina a an thensu ham? Hiche verse 7 sese chu phat na an suhtheng e chu. Injoi sei bang uva, thi phat um in, pen phat um in, bo phat um in, muchi tu phat um in. Even a chu et, et kitin tin, et thucheng mong mong chu 28 vei kiphah e chu, kiphah poi chu. Chukit jongle, hapta khat na ni sagi um. Ni sagi chu, ni sagi sunga hi phat 28 lhung thei kit ahi chu. Phat 28 lhung thei ho chu ipi ipi ham? Tua isei u. Thuhilpa bung 3 chang 2 apat chang 8 kikah pa chu ve leu chun, hiche ho sese chu hapta sunga, hapta khat sunga ni sagi sunga lhung thei ngen hi. Ale hiche hapta khat sunga ni sagi jong chu period li a kihom khen intin. Nikho khat sunga hi period li um. Khat chu hile jingkah a pat na sunkim khat hita. Anina a sunkim a pat na nilhah ani hita. Athumna a hile nilhah a pat na jankim. Jankim a pat na jingkah. Mismeret li a kihom khen ahi chu. Nikho khat jong. Ale tun. Chijeh a chu Kaddish chu, Kaddish sei teng le hin, thasetah a donbut lou ding intin, lunggil tah a, kipah tah a, thanom tah a, Yehe Shemei Rabba Mevarach Le'olam Olamei Almaya. Iti pau chun, ipi aseina ham, le alam chun ipi vetsah ham, iti ahile, le alam masa penpen pa chun, Eberah na ve'eh ha'aretz, et ha'aretz. Moshe Rabbeinu in Israel gam lutna dinga Israel gam aseina pa chu, le alam chun Israel gam aseina ahi a. Ulal mei pa chun ipi aseina ham, Hahar Hatov. Jerusalem mun chu aseina. Almaya chun ipi aseina ham, Lebanon aseina. Jerusalem Beit Hamikdash in ichonsetna asop theng thei pa chu aseina ahi chu. Chijeh a chu hichen gei a chu secret, hichen gei a thuguh chu galen mama jing, kasang mama jing ahi chu. Thucheng sagi, thumal 28 in, ichan gei a thilbol theina anei ham ti pa chu mudoh thei a hung um ahi chu. Chijeh a chu Moshe Rabbeinu in jong, Ve'et Hanan a ataona pa chu, Moshe Rabbeinu chu Pathen in Israel gam lut lou dinga alaitansa, athutansa ta chu. Hijongle, amapa hi, Moshe Rabbeinu hile, apina pat a alhagao jing jong hi, Chutz La'aretz, Israel gam a lut lou ding mong mong ana semsa ahi jeh a lut lou hin tin. Ataona man power um lou jeh a, lut lou hilouvin, hinge taona man, taona pa chu a power um e ti pa chu iti nia pat a mudoh ham. Hiche 15,000 athi be nalai ding ho. Lhaleh gam a kum 40 achaina, kum 40, akum 40 channa a 15,000 athi dinga um, athi nailou ho. Athi diu. Athi diu pa ki cancel na pa chu, iti a kipan ham, Tu B'Av ni a kipan a kipan. Tu B'Av ni a kipan a chu nangho loi hi nalut diu ahitai. Chulai gam a nathi den diu ti pa chu, akisumang in, tua vang nalut diu ahitai tia, ahung kipat nikho chu Tu B'Av nikho ahi ti chu. Chijeh a chu Moshe Rabbeinu in jong Tu B'Av a pat a atao chu 7 Adar gei ahi tao ahi ti chu. Ipi jeh ham, hiche nikho hin taona power aume ti chu Moshe Rabbeinu in ana mu jeh a tao pan ahi ti chu. Hiche masanga chu tao lou pi chu. Pathen in Israel gam nalut lou ding ahi ati vanga chu ana tao kha lou ahi chu. Ahivang Tu B'Av ahung lhun a, Tu B'Av nikho a hin taona power aume, taona power akihong e ti pa amu jeh a, hung tao pan ahi ti chu. Hiche chu hin tin isei doh thei sun u. Chijeh a chu Tu B'Av nikho teng le hin, hatao in tao u hitin, tu a present life a, exile nau mun a, Tefillah Katsara, derech a, lampi a taona chu ipi ham, Eliyahu in eihil bang uva chu, lampi a chun gatao tang, chalanga jit le vei a kulbanga nagalut a, nagatao sang chun, lampi nachena mun lampi a chun, kiche thim in lang, na lampi mama chun taovin. Ati banga chu, tutua exile a i umnauva, i buina pen u, i main problem pen u, sinat hinam. Ami jouse i hinauva, i kilungset theiuva, i hinauva, i kingailut theina dinguva chu, tao kitah i tao diu. Tu B'Av nikho chu, chance lahna i nei ding uvin tin. Chukit jongle Pathen in, i taonau eisanpeh u hen lang, Tu B'Av nikho teng le, hiding dol tah i tao theina ding uvin Pathen in, i lungkot u eihonpeh u hen lang, ipi pi seidoh thei ding ham, ipi pi pha ding ham, ti hi Pathen in, i lungthim u ei control peh u hen lang, hiding dol tah i taodoh theina ding uvin, Pathen in panpina eipe tauhen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.